Nyo 3M ko bapo keh? 5.550. Alah itu mah. Yo, itu pasan ciek yo. Ah, tolong kirim ka rumah amak. Eh, apo? Jan lamo bana kau mangecek, beko kanai lah ati kau. Serlot kecek dah, apo udah tu lalitnyo. Eh, serlot. Ayo, pokoknyo masuak ajo beko di Pasar Kambang tu ya. Masuak, ah, belok kida. Ah, tu ah. Mano anak den, den Ah, tu ado umah, ado atok, oh. Ado pakarangan. Den bali ambik nyi den. Ah, tu ah. Baju jarang-jarang ciek lu. Ayo. Ah, tu mah. Ah, cat warna abu-abu si anjiang teh. Ah, tu mah amak mah nak. Den bali ambik nyi den baju jarang-jarang. Ah, tu apo namo den? Assalamualaikum. Kacomato jarang-jarang. Iya. Dah. Iya, kan. Ado bali. Woi, eh, apo? Telena, apo nan ka awak bali le dah? Ah, Honda le dah, Honda. Honda. Nmax dah. Nmax. Nyemek. Eh, Nmax, nyemek, nyemek. Ndak tahu dah mambaco den. Mode apo Honda nyemek eh? Honda tu ado ban duo dah. Pakai sitang. Kok tigo becak mah. Tahu sorang kini dah. Yo kau ni mah ariak-ariak eh, cok kingkong.